Ég heiti Árni Rúnar Örvarsson og við erum að þróa fjaðratengslu vél. Við sem áttum gamla fjaðratengslu vél sem var bara frá 1985 og hann lítil, úr sig genginn og vildum besta ferlið, þannig að við ætliðum að lengja vélina, hafa hann aðeins afkasta meiri. Þannig að þessunni fórum við út í að þróa nýja fjaðratengsluvél. Þess að vera með þessa vél versus gamla vélin, að hún er 30% lengri, tekur meiri dún, er sneggri og afkastar mun meira heldur en gamla vélin gerði og þá hjálpar okkur í að halda kostnaði niður og tímanum líka, að stytta tíman af því sem að ferli er að hreinsa dún sem er náttúrulega langt og strangt ferli fyrir að fyrsta. Styrkurinn náttúrulega hjálpa okkur að þróa vélina og fá hana að smíða hérna á Akureyri og eftir að hún tókum hann í gagnið þá náttúrulega hefur afkastið verið meiri og hefur hjálpað okkur við að hreinsa betur dúninn og afkasta meira. Það sem að gerir náttúrulega að dúninn einstakarinn er að 75% af hún kemur hérna frá Íslandi, þannig að þetta er mjög íslensk vara og í rauninni betri en allur annar dúnn og bæði það því leitinni til að hann er einangra betur og er léttari, en líka það er þetta samspil milli manns og náttúru og engin fugl sem er skaðaðurinn í framleiðslun aðeins.